Дали газар артынза энэнь рулд машинас тур. Энэнь брата не бисүү. Гэрч энэнь харадаг фото видео орж ирдэг юм да. Дали гана хатдаг. Просмотр нь төрөх шүү дээ. Братцы, барлыктарыңыз энэнэ Нурдаулеттин лавоо ысынган видеону күттүңүздөр. Бирок бул кишигирим аудитория жинау болду, яны рекламная система. Ал достор, алдагы уакытта просто пушка видеолор чыгат, так что отписка жасамайбыз. Ал мына видеодо казыр энэнэн реакциясын көрсөңүздөр шок болосуздар. Потолок реакция болду, так что до конца көрүңүздөр. Лайк бас, комментарий жаз, родной. Короче, достор, бүгүн Достар, бүгін по плану бойынша мына жігіттер бәрі алты тұру керек тұғын. Бірақ сағат қараңыздар неше болған. Бір болды сағат. Енді әне машина жоқ. Кетіп жүрсек, көрсек, пара көп болсын қазір. Кіріп көрсек. Лақта тұр, лақта. Мына Привет всем. С вами я Михаил Литвин. Короче, достар, біз мына жақта жиналып отырық. Дала дейін салқын. Сағаттарыңыздар қанша болған? Тума? Да. Алты. Эненен. Давайте. Так. Адам гонбел, да? До конца. Кержи. Адам гонбел, да? Ну, ебать. Короче, пранк вышел из-под контроля. Короче, джиги. Подальше пакеты. Подальше пакеты, а не их калдык пытаемся, короче. Мусорка вообще хочу, чтоб... Влажные пакеты простые. Лестница калдык пытаемся. Не их там. Мусор жиет на алар. Коробка храмаган. Дым семейген просто алган кам. Подальше коробка кам. Адем шыққан. Я алган да мусор атып саған. Я бізге? Я мен нандай коробка. Нен коробка сыла негізе? Пыля, пыля. Алдасыр уже үшінші күн болып, біз әнінәнге келдік, бейттік, ваши кәм, дайым мес болдық кеше. Оны алында ваши үлгірмей алдық, ал бүгін қарушы енді бізде шанс болып тұр кіші кірім. Иншаллах қазы енді бәрін тұрып тұрымды керек тұрған, чотка, кет қал, кеттер. Кет. Да. Yeah. Утро. Доброе утро. Не дофоткали. Да. Продолжаем снимать. Нары сидишь еще. Джандары, бледики Ну, усаю я. Я, я. Да, я. Бас. О, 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 о. Давай тага ахтарнан асма пержирик. Сонда. Хайс. Защитный тран. Үстіне. Ну? Я, я, я. Бля, четко, оно жи. На жене просто матрас хоть все говорит, на жене братан, за пацаны, их метал. Короче, мне, осында результат көрсеттік. Короче, ана наклейка көрінбейді негізі, просто аса барды, ақ қағазбен екінші наклейкені жапсырып тастады. Жүріңіздер, қазір алыстан көрсетемін сіздерге. Мынау мен матрасым жауып тастағанмын, ана наклейка дұрыс көрінбеу үшін. Иә. Давай. Короче, достар, Әнен полюмын қорқат, алыстан кеткен кезде оның реакциясын қазір арттан балдар түсіреді. И сосын біз мына жерден екі камерамен түсіретін боламыз. Әнен шыққан кезде біз пранк деп шығатын боламыз. Ал что-то мен көруге дайынсыздар ма, қазір Әненге жазып жібереміз инстаграмнан. Что-то жаза береміз, а? Жаза береміз, да. Так, как күтіңдер. Ебать! Иә. Короче, достар, мына жерде қазір екі трешевый легенда тұр. Ана жерде Ламборгини Урус, және де кадрға сиген көрсетсей, мистер прикольщик. Достар, ал короче әнеңді күтіп ғана қалды. Біздің үстімізге мән бермей қойыңыздар, өйткені бір үйде уже примерно екі күн болды, уже киім ауыстырмай қолым жүргеніме, что біз жақын бол, жақын болған үшін короче и көзге де мән бермей қойыңыздар, өйткені қазір сағат неше, азанға сегіз. Біз мына жаққа примерно нешеде келдік? Алтыда тұрдым мен, еркекше деген. Бұл жазып жіберді короче, әлі оқыған жоқ, неше сағат болды, айтып жіберемін. Үш сағат болды. Екі сағат. Бір жарым сағат болған жер примерно оқымай жатқанда. Сигнализация ойнатайын десе ойната алмай жатыр енді. Тіктен тұрайық. Короче, әнен қарады біздің фото видеоларды жібергенде. Дәл ғана анықтап тұр.
просмотрено только что дейді. Атап тұрғанымыз, а? Бля, жазып отыр, жеке жазып отыр. Сәл бір жері сызылған болса ренжімен ойынның да жөні бар дейді. Ал дейді? Ебай. Бас кетіп тұр ғой, а? Иә. Жынданып кеткен шығар. Барлық қарап отыр ғой. Бля, ана бас кетіп отыр нәтуге. Ит. Ақшаны тасып бара жатыр ма? Қазір барайын, тасып бара. Бара жатса қалай қайырымдылар жасап үйретейін дейді. Асу! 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 Бар, бар, бар. Тут. Жоқ, кит, жоқ, жоқ. Какой рисо? Екіш кит, қапсы. Если подкарпать, посадить где? Где надо? Асу, ой. Хайрлы кысты деп сау. Қайсы мен жазалайын? А? Номер 100. Номер 100 па? Номер 100 па? Кіші дәсіп қойды ма? Құрмет достар, пранк жақсы. Пранктан кейін, пранктан кейін. Адам ренжімеу керек, біреуге зиян тимеу керек. Бұл онда Ламборджиниға. Бұл адам шошты ғой, ой. Мен қарап қойым, бәлсі. Ұйқынан тұрамыш, кеш жатқан ба кеше? Ойланып тұрамын ұйқынан. Ұйқынан тұрамын да Сонда басы фото жіберіпсің да қарай. Не жоқ, мен галереядан қарадым сразу мен скачетілерді. Жүрген мынаны деп қоямын, қарап тұрмын. Сен деген соң балдар көрдіш ба дедім, балдар көрді. Мен айтқан жоқпын. Жасаш кеп. Адам жүрегін сәл бүйтіп андай бүйтіп қалды ғой. Ондай қайталамаңыздар. Айтып тұрмын, пранк деген пайдалы болу керек. Ана әңгімені біраз ана атамай қалдым. Давай ат енді жүр. Сол сияқты ма? Иә, шошып кеттім. Жоқ, мен ол андай нәрсеге де ойладым. Андай нагрегі деп ойладың да қарсы? Ана болды ғой, китайский же арасы ашық. Мынаның арасы ашық емес та деп. Бұл қарап тұрмын, қалай істейді? Бұл монтаждап болған ба, анандай болған ба деп қоямыз. Кет. Адам үшін болмау керек. Подарка. Морально, морально вообще. А, ой, бәсе осындай осы приятно болу керек адам үшін сонда. Ана екінші. А, души. Ой, а, души рахмет. Бұл бір ана анау. Ашып көрсейші. Екінші. Сіз барған достарыма ше. Пранк үстінде пранк қоғыр адам келді. Ай, бағдар. Жақсы ауырмын ғой, красавчик ауырмын негіз. Ай, ошын. Сіз осы тастаймыз әрсізді бәрін? Ичен сүрет емес бәйте өр. Е, бұны патологиядан аз елі. Ладно, дұшы, рахмет бауырым, красавчик. Әнім ғой расылды, білесіндер ғой? Мен алып контент істе деген болам, қызық контент істе. Осы осымен видео соңынан келді. Давайте бәріміз тіркелейік. Бұрадан пранк қалай болды бойынша? Әдем ерекше эмоция. Зак, ең бастысы, ешкімге зиян жоқ, маған. Ну что, дамы и господа, у нас не бэля уже. Короче, достар, мына видеоның соңынан келдік. Барлықтарыңызға от души до конца көргендеріңізге Эннен реакциясы осындай болды. Өзім шошып кеттім, натуралды Эннен кинотеатр деген кезде уже аяқ қолым кәдімгідей. Мандраж болып қалды ма, андай сообщениені көргеннен кейін енді қорқып кеттім натуралды. Бір мықты бір нәрсе болады деп Расул дегенді естігеннен ше, көрдім ше бүйтіп келген. Көрдім келген ше, бірақ бәле баруға жылайын жоқ қой құдай. Ана хабушкам бүйтіп тастап атуға жылайын жоқ қой. Алай келген ше, еба тағы не болып қалды, не болып қалды. Айда бәрі четко болып, қазір артымыз жинап кетеміз. Сіздер каналға тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен Расул Зес, енді құдай қаласа Литвемен жолығамыз бұйырса. Постоянно видеоның бәрінде осыны айтатын боламын, бұйырса Литвемен жолығамыз. Кеттік ал.